Кӑҫал Чӑваш Енре 1400 ытла ҫемьене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерӗҫ. Ҫав шутра ҫамрӑк тата нумай ачаллӑ ҫемьесем, тӑлӑх ачасем, ветерансем, инвалидсем, ҫӑмӑллатнӑ ипотека программине хутшӑнакансем. Кун пирки Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура сӑмах пычӗ. Плана 80% чухлӗ тултарнӑ. Саккунпа тивӗҫекен тӑваткал метрсене 34 ҫамрӑк тата нумай ачаллӑ 37 ҫемье кӗтеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне 160 тӑлӑх ачана пурӑнмалли кӗтес уйӑрса памалла. Кӑҫал ҫынсене хваттер илме пулӑшу пама пӗр миллиард та 400 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак пулӑшӑва питӗнче 426 ҫемье кӑҫал илмелле. Хальхи куна ӗнтӗ пирӗн ултҫырла ҫамрӑк ҫемьесем хваттер туяннӑ, тӑхӑр инвалидсем, ветерансем. Халӗ ӗнтӗ пирӗн районсем ӗнтӗ тӑлӑх ачасем валли хваттерсем туянса пӗтереймен-ха ӗнтӗ тата нумай ачаллӑ ҫемьесем валли ҫуртсем туянса пӗтереймен. Хальхи ӗнтӗ аукционсем пыраҫҫӗ, кӑҫал ӗнтӗ ҫак тӑлӑх ачасене пурне те хваттерпе тивӗҫтерме тесе шухӑшлатпӑр. Строительство министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал пуҫласа ҫынсене хваттер туянма сертификат панӑ. Сертификатпа тивӗҫтеретпӗр тӑлӑх ачасене. Кӑҫал вӑнӑ тӑлӑх ача илчӗ хӑй ҫурт. Тата нумай ачаллӑ ҫемьесем, сакӑр ача ытларах ӳстерекеннисем тоже сертификатпа тӑхӑр ҫемье кӑҫал туянчӗҫ хӑйсем валли ҫуртсем. Ҫынсен пурӑнмалли майсене лайӑхлатас тӗллевпе регионта федераци тата республика программисем пурнӑҫланаҫҫӗ. Банкран кивҫен илекенсене те ҫӑмӑллӑх кӳмелли майсем пӑхса хӑварнӑ. Кӑҫал Чӑваш Ен ҫӗнӗ программа хута янӑ. Унпа килӗшӳллӗн ипотека илме хывакан пӗрремӗш тӳлевӗн 20 процентне патшалӑх саплаштарать. 280 ҫемье ҫак пулӑшупа усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Бюджетран ҫак тӗллевпе 150 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫавӑнпа пӗрлех халӗ регионта ҫынсене пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен куҫармалли программӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ пурнӑҫланать. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Ҫӗмӗрлери 70 ҫынна ҫӗнӗ хваттерпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вадим Владимиров.